Vhavenḓa. Vhunzhi ha vhathu vha na dzimbudziso dza uri naa vha Vhavenḓa ndi vho nnyi nahone vha bva ngafhi? Lushaka lwa Vhavenḓa lu vhumbwa nga zwigwada zwiṱanu na zwivhili. Vhunzhi hazwo zwi ḓo amba uri ri tshi ḓa fhano Venḓa ro pfuka mulambo wa Vhembe ri tshi bva ngafhi. Maitele avho a vhurangaphanḓa a tou tshimbila hani naa? Dimbanyika a vhusa e henefho mubvumeli a dzama. Vhe ndi Muvenḓa mubikwa na ibve, ibve ḽa vhibva Muvenḓa a sala. Heḽi bvele ḽa u fhodza nḓala musi a manzhi ri ndi mavhele, ḽi ḽithihi ri ri ndi vele. Ndi ngazwo ho vhidzwa upfi ndi Venḓa. Phalaphala FM i vha ḓisela dokumenthari yo khetheaho Sondaha ino ya ḽa furaru-nthihi Tshimedzi ṅwaha ndi wonoyu wa gidimbili fumbili nthihi, 31 October 2021. U bva nga awara ya malo u swika awara ya vhufumi nga madekwana. Ndi mishumo ya Phalaphala FM na vha U Ḓo Vhusa Royal Foundation. Kha vha tshimbile na mashudu mathivha. Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe.